Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Kaum muslimin, kaum muslimat, Bapak Ibu jemaah salat sunat tarawih yang dimuliakan Allah. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini kembali kita bersyukur atas rahmat dan nikmat Allah kepada kita. Di antaranya kita telah mendirikan Qiyamul Ramadan yang dimulakan dengan salat fardu isya berjemaah. Ada seorang fuqaha atau ahli fikih di zaman tabi'in yang bernama Sa'id bin Al-Musayyab. Sa'id bin Al-Musayyab. Jadi apa kata Sa'id bin Al-Musayyab? Barang siapa yang mendirikan salat isya berjamaah pada malam Lailatul Qadar. Jadi siapa yang mendirikan salat isya berjamaah pada malam Lailatul Qadar, maka dia telah mengambil bahagian daripada menghidupkan malam Lailatul Qadar. Salat isya berjamaah. Jadi alhamdulillah awak tak salat isya berjamaah kan? Salat tarawih dan witir walaupun terkantuk-kantuk. Gimana terkantuk-kantuk kan? Tapi orang tua-tua kan, kalau tua-tua kan dalam menggegek gitu. Biarlah demi untuk mendapatkan keutamaan pahala. Berapa? 84 tahun. Lebih kurang 84 tahun. Artinya siapa yang mendirikan beribadah salat pada malam Lailatul Qadar, itu malam ke-21 kan? Mana tentu ini mak? Lailatul Qadar lagi merawik lah sampai subuh. Salamun hiya hatta matla'il fajr, kata Allah SWT kan. Malam itu selamat sejahtera sampai terbit fajar. Jadi kata para ulama dari maghrib sampai terbit fajar. Jadi mudah-mudahan tanda-tanda malam Lailatul Qadar malam itu tenang. Ikut tenang enggak? Tenang karena turunnya para malaikat. Para malaikat tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Kadang membaca surat Qadar ada hilang huruf dia enggak? Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Hilang huruf ada. Apa hilang? Ro. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Harus ada bunyi ujung itu ro tu. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Alfi syahr. Ada ujung itu bunyi ro. Kalau alfi syahr mana? Hilang. Jadi kalau baca Quran itu makanya kan baca Quran Bapak Ibu yang dirahmati Allah harus dengan guru. Harus dengan talaki nama duduk. Kalau awak baca seorang aja banyak salah. Apalagi menanggung di kaset ya kan. Makanya orang dari dulu dari zaman Nabi SAW sampai kini belajar Al-Quran adalah dengan talaki, dengan duduk di hadapan guru. Dengan guru awak memak. Itu. Makanya anak-anak yang belajar tahfiz, tahsin, belajar seni kan berguru kan. Tak bisa belajar seorang orang. Seni qiraat aja apa jumlah. Itu belajar cik-cik kan. Makanya kalau otodidak belajar seorang kan nama otodidak kan. Itu kadang tidak topik gitu bacaan. Otodidak bukan harus pakai guru. Di antaranya contoh di MDA itu kan lebih guru kan. Belajar. Jadi itu. Jadi Sa'id bin Al-Musayyab seorang generasi tabi'in. Tabi'in itu artinya generasi kedua setelah generasi sahabat. Jadi kata Nabi SAW, khairul qurun qarni, sebaik-baik zaman adalah zamanku. Jadi zaman Islamku yang paling rancak adalah zaman Nabi SAW dan para sahabat. Kemudian
khairul qurun qarni, summat, kemudian adalah zaman tabi'in. Nah, jadi setelah zaman Nabi SAW, zaman sahabat adalah zaman tabi'in. Summa atba'ut tabi'in. Jadi setelahnya adalah zaman tabi'ut tabi'in. Jadi Sa'id bin al-Musayyab adalah generasi tabi'in. Generasi sesudah para sahabat. Kemudian Imam As-Syafi'i rahimahullah ta'ala, Imam Syafi'i itu kan banyak pendapat mazhabnya yang dipakai di Indonesia dan Malaysia, yang banyak dipakai. Nah, samu jan menikahkan orang dalam keadaan hamil. Nah, karena ada kan itu menurut pendapat mazhab Imam Syafi'i itu nikahnya sah dan tidak perlu diulang. Nah, tapi kan kalau orang awak kadang anda usah brosurnya biayanya. Lahiran nak diulang lihat nikah kan. Apabila diulang nikahnya Bapak Ibu jemaah dirahmati Allah, itu nikah yang pertama tidak usah. Kalau tidak usah. Makanya kalau mengikut pendapat mazhab itu harus betul-betul tontu dia kan pengambilan istimbat hukum daripada ulama tersebut. Sama juga zakat fitrahnya. Zakat fitrah 3 imam itu tidak memperbolehkan dengan uang. Imam Maliki, Imam Malik, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Ahmad Hambali. 3 mazhab itu tidak boleh ada pitora dengan piti. Ya satu-satunya mazhab yang membolehkan pitora atau jan piti adalah mazhab Imam Abu Hanifah, Imam Hanafi. Nah, makanya awak kan kalau tiba zakat fitrah kau tidak awak mengikut Imam Syafi'i kalau Bapak Ibu, tapi mengikut Imam Abu Hanifah, Imam Hanafi. Jadi itu kan. Nah, kalau Imam Syafi'i punyanya, seseorang yang mendirikan salat Isya berjamaah dan salat subuh berjamaah, maka dia telah mengambil bahagian daripada menghidupkan Lailatul Qadar. Hanya kalau Imam Syafi'i ikut 2 salat dia, salat Isya dan salat subuh berjamaah pada malam Lailatul Qadar. Dia telah menghidupkan malam tersebut. Ya memang salat berjemaah kau yang paling baik dan 2 kata ya. Salat Isya dan salat subuh. Makanya kata Nabi, salat yang paling berat bagi orang munafik adalah salat berjemaah, yang paling berat bagi orang munafik adalah salat Isya dan subuh berjemaah. Seandainya mereka mengetahui keutamaannya, mereka akan mendatanginya walaupun dengan habwah, merangkak. Kalau tontu keutamaannya Nabi salat Isya berjemaah dan salat subuh berjemaah itu datangnya walaupun merangkak ke masjid. Jadi itu 3 orang keutamaan kan. Makanya para sahabat ada membuat pendapat atau ultimatum kan. Di zaman Nabi SAW, di zaman para sahabat, tidak ada yang tidak hadir salat berjemaah Isya dan subuh kecuali orang munafik yang benar-benar kemunafikannya. Jadi kalau zaman Nabi dulu tidak payah nengok orang munafik lah. Siapa tidak apa salat Isya berjemaah, salat subuh berjemaah, munafik. Kalau gini, ngene sekampung kok apa pun tidak munafik kalau macam itu kan. Maka itu di zaman Nabi itu macam itu. Sabut Nabi dalam hadis itu kan, salat yang paling berat bagi orang munafik adalah salat Isya dan salat subuh berjemaah. Dan Imam Sa'id bin al-Musayyab, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, itu di dalam kisah tabi'in itu dia menjaga, tidak pernah melihat bahu manusia dalam salat berjamaah selama 40 tahun. Selalu menjaga takbiratul ihram imam. Artinya tawinya di pertama, 40 tahun. Mak, awak tahu awak menjaga salat berjamaah kau sebulan aja. Makanya ada hadis Nabi kan, barang siapa yang menjaga salat berjamaah kau 40 hari, 40 malam, akan dihindarkan dia dari sifat munafik. 40 hari, 40 malam. Itu Imam Sa'id bin al-Musayyab. Bapak Ibu jemaah dirahmati Allah, Lailatul Qadar adalah malam yang penuh berkah. Keistimewaan Ramadan, Bapak Ibu jemaah dirahmati Allah, adalah Lailatul Qadar. Malam diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala Al-Qur'an.
Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Sesungguhnya kami telah menurunkannya Al-Quran, kata Allah, pada malam yang penuh berkah. Jadi apa amalan yang kan wak buat di malam Lailatul Qadar kah? Apa amalan yang elok? Kalau mencaya Bapak Ibu kan taharru, kata Nabi, taharru Lailatul Qadri bil witri min asril awasir min Ramadan, asril awahir min Ramadan. Carilah Lailatul Qadar itu pada malam-malam ganjil 10 terakhir Ramadan. 21, 23, 25, 27, 29. 5 malam. Ya memang turun di malam ganjil, tak malam genap dah. Disebutnya bil witri pada malam-malam ganjil. Jadi makanya gini ada tu iktikaf kau dibuat orang di masjid itu malam ganjil aja nya. Kan ada kayak di paso tiap malam jadi. Ada yang tiap malam selama 10, ada yang malam ganjil aja. Itu untuk mendapatkan Lailatul Qadar kau. Jadi dulu ada dibuat permisalan dari para ulama kan. Orang beramal di malam Lailatul Qadar kah? Contoh ada seorang kakek ke datuk sebab kan. Datuk itu meninggal 2 orang cucu dan sebidang tanah di belakang rumah. Jadi ni datuk orangnya ke meninggal, wadan dan tinggal ke kolin tanah belakang tu, bagilah tanah ro. Di tanah tu ada tersimpan harta karun, ada harta berharga. Ni datuk orangnya kah? Jadi di tanah akunya ada harta berharga. Kedua dia ditinggal cucu deh. Dan abang ko soto mati dah tu dikali tanah cakor le. Kali tanah cakor di cairnya adanya datu ko harta tersimpan berharga. Lah berlubang-lubang tanah ro deh. Mengali. Dan adi ndak. Jadi memahami perkataan datu tadi berbeza. Dan adi di kapangku tanah cakor di lambu ditanam dek tanaman sayu-sayu, dijual dek. Dapat piti? Dapat. Jadi si harinya dapat piti, tiap hari dapat piti ditabung sehingga banyak dapat piti dari hasil kebun cakap. Dan abang aja kok. Lah basimba polu dek membuat lubang. Dicair dek. Jadi datuk cakap sebenarnya membuat posan tu, makasih harta berharga tu contoh adik cakap. Tanah tu nyanyi ada harta berharga tersimpan situ. Jadi maksudnya dibuat kebun. Jadi awak Lailatul Qadar kau cina itu ya Pak. Kan ada lu yang berjago je kan. Berjago je macam Lailatul Qadar kau. Itu tak tapik dah. Dan waktu beramal saja kau. Jadi tiap malam ganjil paling dah tetap awak beramal. Ada dapik tidak awak Lailatul Qadar tu kan. Cina itu maksudnya. Contoh adik tadi kan dia buat je kebun dia kan. Jadi awak disuruh oleh Allah SWT beramal aja. Dapatlah awak Lailatul Qadar kau. Keutamaannya. Jadi yang pertama amalan yang paling ancak Lailatul Qadar kau salat malam, salat qiyamul lail cakot ya. Makanya para ulama kan walaupun 2 rakaat salat malam. Di malam Lailatul Qadar. Man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Jadi barang siapa yang mendirikan malam kemuliaan dengan iman dan mengharapkan ganjaran pahala dari Allah, maka akan dihapuskan dosa-dosanya yang telah lalu. Itu yang pertama. Jadi solat. Yang kedua adalah iktikaf. Jadi amalan yang paling elok di dalam mengisi malam terakhir Ramadan kau adalah dengan iktikaf di masjid. Pekok contoh amak kau ngaji kan, itu diniatkan iktikaf. Jadi nan iktikaf kau itu kan ada pendapat ulama kau berbeza-beza kan. Ada yang iktikaf kau memang menompa. Istilahnya semalam kan. Itu Nabi SAW dan para sahabat macam itu. Nabi kau apabila masuk tanggal 20 Ramadan, esok pagi kan. Lagi berapa? 21 subuh tadi dulu ya. Nabi kau subuh tadi tanggal 20. Setelah selesai salat subuh, dia masuk ke tempat iktikafnya di Masjid Madinah dan baru dia keluar malam hari raya. Kalau pembung air, pergi mandi, pergi ke WC itu kan, satu makan dalam masjid di benonton dek siapa, di Siti Aisyah kan, dia lu anda. Makanya kan ada hadisnya ketika Nabi itu kusi abu kan, kusi abu
Siti Aisyah kau kan nya pintu di kayak sempong Umar sampai Saji kau berpintu ke dalam. Jadi dijulun je Nabi kau palunya. Tu takut Siti Aisyah kau menyikik ombuk Nabi kau kan. Kau punya Nabi sesungguhnya haidmu bukan pada tanganmu. Artinya tidak apa jumur kan. Menjulun tangan harus menyikik ombuk Nabi kau. Nabi itu panjang ombuk, jadi buat kerah sampai si kau buah. Gagah Nabi itu, subhanallah. Telapak tangan Nabi kau juga salju, soju, lombui, kau sukapi. Nabi kau awun mak. Kalau lalu Nabi itu di belakang, tentu para sahabat Nabi lalu awun. Dulu sabuk malah kan. Polu Nabi itu bisa disimpan untuk minyak wangi. Nabi kau pernah lolok di rumah Isok Ummu Sulaim. Lolok situ berpolu. Sehingga basah sampai tidur kau kan. Diambil oleh rumah Isok wah. Sampai tidur kau dipiwu dimasuk botol lah. Awun. Jangan memilih Pak Nabi SAW. Makanya orang yang mencintai Nabi, maka dia akan bersama Nabi SAW. Tengok di Sirah Nabawiyah, bab sifat fisik Nabi. Nabi kau awun Pak. Nabi tidak pernah manguk orang. Awak perlu awak jangan kumpuin lah. Awak aja yang kan orang lah kan. Awak aja bonci di perlu awak yang kan orang lah. Kalau Nabi itu awun mak. Bersimpan buat minyak wangi. Subhanallah. Nabi kan tak pernah manguk orang. Nabi kan kalau sholat mak di belakang tentu sholat berjemaah kalau ada di belakangnya sop tentu Nabi kan tak pernah lolok hati cina awak arah. Awak kadang dari sontung pintu laki ya lonjo jago lah. Nabi tak pernah tak lolok hati matu je loloknya. Itu bezo kan makanya Nabi kok istimewa. Tangan Nabi awak tangan awak sama kau. Nabi tangan kau alui Pak. Aja tu. Kepada sahabat tu salam lombui soju tangan. Itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salat. Iktikaf. Jadi Nabi itu iktikaf 10 terakhir Ramadan. Kemudian yang ketiga amalan yang elok adalah berdoa. Jadi doa awak banyak di malam-malam 10 terakhir Ramadan, apalagi malam-malam ganjil. Allahumma innaka afuwun. Kalau wa idnu juang kan. Kalau enggak Allahumma innaka afuwu tuhibbul afwa fa'fu anni. Kau tiap tahun bersampean kah? Tengok di Google lah. Kalau enggak hafal bora, bekok tengok di rumah. Jangan mabuk tengok Facebook aja kan. Tulis di situ doa malam Lailatul Qadar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, sesungguhnya Engkau Maha Pemaaf. Allah kau Maha Pemaaf kesalahan-kesalahan awak. Makanya Allah Ta'ala dalam hadis kursi, seandainya manusia datang dengan dosa sepenuh langit dan sepenuh bumi dan dia minta ampun kepadaku, akan aku ampuni. Kenapa mohon pemaaf Allah Ta'ala? Awak kadang salah ngenek uangnya kan? Dah mau maaf dah. Salah ngenek. Tentunya nya, tanahnya tandin tairnya. Dan elok nya. Tapi nya tak bisa melupong nya punya dan nya itu tidak dia. Ada maaf dah. Kalau Allah Subhanahu wa taala tu Maha Pemaaf. Innaka tuhibbul afwa, dan mencintai kemaafan. Fa'fu anni, ampunilah dosa-dosaku. Itu doa paling elok dalam Ramadan terakhir. Kemudian yang keempat bersedekah. Makanya ada ulama yang buatkan malam 10 terakhir biarlah 5.000 buat piti impak. Apa guna? Kita mendapatkan keberkahan 84 tahun. Amak bempak 5.000 malam Lailatul Qadar sama dengan bempak selama 84 tahun, 83 tahun sampai bulan. 5.000. Walaupun 5.000, walaupun 2.000. Tapi tiap malam kau diisi kotak tu. Iko kotak tu kau bawa pandai bawa bocah. Tak nak mesi awak merenya. Kotak. Jadi kotak kau isi. Minimal 10 terakhir Ramadan kau. Awak isi kotak tu kan. Kalau tak kotak itu. Kotak lah banyak mah. Tinggal mesi je lah. Kalau dulu mana kotak?
Lah bersilang di kotak. Jadi tinggal misi aja. Jadi bersedekah. Buat aja roh. Salat, i'tikaf, apa juga? Doa, bersedekah. Itulah banyak loh kan. Sebenarnya banyak, kemudian bersungguh-sungguh, banyak berzikir, banyak baca Quran dan berzikir kepada Allah SWT. Itu yang kelima. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kemudian akan malam-malam ganjil sampai malam 27 Ramadan. Jadi dulu memang pernah di zaman Nabi itu, zaman sahabat, Nabi itu sholat pada malam hari, hujan turun. Kemudian basah belumpu konyong kan, Nabi itu kan, dia sholat di masjid. Masjid itu tak batuk roh, masjid Madinah dah, tak batuk roh. Ini ada yang batuk kan, ada yang pakai payung raksasa tu. Dulu tak batuk masjid roh. Jadi tiba hujan lobek malam dulu, sholat Nabi dan para sahabat sahabat tu tengok ke Nabi kan, Nabi ko sujud di dalam air tu, tak bangkit roh. Kelawak je nak puak roh. Jalan lama sujud kau je basih sujud. Gelisah juga sujud. Nabi tu malam Lailatul Qadar topik tu, inyo sujud sampai berlumpu konyong aku. Babai di ayujan. Tu sahabat tengok. Itu topik malam 27. Makanya ke awak kau dulu malam 27 orang membuat bika. Buat sejodah. Ini ada buat, kali kan buat sebenarnya. Pengombang dulu ndak TBM tu. Apa? Tapai ubi. Cuma bezo kan kalau TBM tu kimia. Kalau tapai ubi alami. Maka lomak bika tu bika namanya. Tak ada lagi man tak pakai santan dah pun namanya. Bika juga. Nak pakai santan dah? Samonya. Kan ada yang pakai santan, ada makan senditu je kan? Bika cakap. Kalau nak pakai santan tu tak mandi bawa nang rumah orang. Kalau nak makan senditu je, buatlah sup bika roh. Bali ubi, buat tapai. Sudah tu Anton koma mintu. Iyo. Dulu badi adik uwo aja, badi adik apa aja. Malam 27 ro dia Anton dia bika rumah amak inyo. Badi adik amak inyo. Ngerti ya kan? Badi adik amak inyo wonten dia bika cakora. Sore do kan babu kore tibo anak arle anak manusia datuk jaka wonten kumawu jaka. Bika jaka. Ini adanya. Raga anak bika cai lepas tahun. Itu subhanahu tradisi adat tu kan contoh itu dulu mempererat tali silaturahim antara hubungan rahim antara keluarga sesanak bapak. Makanya gini wak tengok kadang kan hubungan sesanak bapak padu kerenggangannya kan dek ndak dipupuk saja ketik awak dek ayam awak mambuk anak awak ke rumah ama adik-adik awak apa tibur oncua udo atau apa inyo itu kadang ada gayu pun ndak apa iku mapa subhanallah badi adik ayah gayu ndak apa ira apa nak kalian pe ku mapa kalian tu nya ndak tentu lale sodo dibacor ndak makanya dulu keakraban dulu kan terjalin sangat erat kan antara keluarga ko. Maka kini wak tengok kadang kayak mama pun tak apa ya gayu hari mama kemenakan. Nah padahal itu adat pak. Makanya sahabat adat bersandi sarak bersandi kitabullah. Nilai-nilai adat tu diambil daripada nilai-nilai agama. Jadi untuk mempereratkan hubungan kekeluargaan macam itu yang tua dulu kan. Akhirnya subhanallah tidak payah harus buat tahu mulai kan, mulai kunjungi datang mempererat anak-anak awak sabut sedo itu mama engkau iko dak tentu dia mama arah mana bangnya bang akik mama subhanallah tak punya mama juga abang langnya dak tertanggung mama babang harus basuh bangnya
Patut kenapa? Babang ah. Padahal amak uwenya beri adik oh. Tentu amak kan. Anda jenaka. Nah, anaknya nyuruh kan bapak atau dan babang ah. Babang lang dan. Ya deh mak ayah kami beri adik aja nama. Tentu bapak malah anak kata kita. Itu mau babang kan. Mana bangnya? Nah, abang lang dan. Nampak muda deh walaupun berjanggu kan. Tidak apa ya roh. Itu nilai itu mak kan itulah tuh tahun 70 80 kan. Dulu. Jadi alhamdulillah itu dia wak pupuk taruh kan nilai-nilai keakraban tuh. Dengan cako. Tapi kini wak tengok di TV lah banyak orang nuko peti bau mak. Alhamdulillah. Ya awak kan ada nuko peti bau orang nuko peti kah? Kan itu hebat suara orang. Jadi siapa datang ke rumah bayi peti bau. Bayi peti bau. Lai, alun le. Jadi tuko peti bau. Kalau di TV tengoklah banyak orang ko peti bau. Jadi datang su anak-anak ro kemenakan pemawa ke sana adibai CHR. Itu budaya yang sangat baik. Saling bantu membantu. Kalau di Lungguang dia apa? Di bayi peti dapat peti kayunya dapat bayi utang nih sama bangnya. Lungguang peti bayi ruang tu kan? Kayu harinya alhamdulillah ya dapat bayi utang. Kan gua ada manfaat dah. Itulah saling memberi, saling memberi. Dia ada 5.000 mak. Jadi datang ke menakan kumawa bayi peti. Sekali setahun. Baliknya tu dia dia yang teko 5.000 bau tu kan? Paling tak ada tu ibu. Jadi siapa datang baik, orang ketek baik 10. Orang beritu baik 20. Ama tak baik dah. Kalau baik tu banyak kan nanya. Mungkin baik 10 ama dah. Mau 10 sampai bawa nombor dia ama aja lah kan ni 300. Tak isah. Jadi anak aja baik. Jadi alhamdulillah itulah kegembiraan awak kau. Makanya perputaran masa awak Bapak Ibu yang dirahmati Allah, itulah dari Ramadan ke Ramadan gayo kan. Beramal itu dia. Setiap tahun berulang. Makanya disebut dengan Idul Fitri, kembali berbuka. Tiap tahunnya kembali. Jadi itu yang bisa sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.